Haino pharsal horo huijak koktwmani bisingtwi Roton Debbarma mungwi khoroksa borokni nogo raid khlai mankha 205 kg sidai kwran. Hatio aboni hati dor 10 lakh hai wngano hwnwi sakha Sidai thanani OC Mungesh Pathari. Patimung Chachu Bazar, Khamarpara amchaio. Haino hai lai thangnai salrokni hai kheno police kaisa team swnamwi ongkhormani siddi baniya khlainairokno romnani bagwi. A patimungno rwgwino Sidai thanao kaisa huijak koktwma sokpaijak tongmani hwnwi. Abo hai kheno patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhormani yagulo pharsal horo Sidai thana Chachu Bazar Khamparpara amchaio tongnai Roton Debbarmani nogo raid khlaiwi 205 kg siddi kwran naitugwi mankha. Hatio aboni hati dor 10 lakh hai wngnai hwnwi sakha Sidai thanani OC Mungesh Pathari. Raid khlaimani jorao bini logio tongkha Mohanpurni SDPO Sabyasachi Debnath tei Sidai thanani OC Mungesh Pathari. আমাদের কাছে গতকাল মধ্যরাতে একটা ইনফরমেশন আসে সোর্সের মারফতে যে খাম্পারপাড়া রতন দেববর্মা নামক এক ব্যক্তির বাড়িতে প্রচুর পরিমাণে শুকনো গাঁজা মজুদ আছে। সেই অনুসারে আমরা টিম গঠন করি এবং আমাদের সঙ্গে আমাদের এসডিপিও স্যার পরবর্তী সময় জয়েন করে। আমরা পুরো সিধাই পিএসের টিম ওখানটা যাই এবং উক্ত বাড়িতে আমরা রেড করি। রেড করে আমরা প্রায় আনুমানিক 205 কেজি শুকনো গাঁজা ওই বাড়ি থেকে উদ্ধার করি। উদ্ধারের পর আমরা ওই উক্ত ব্যক্তিকে আমরা এই কেস নিয়ে অ্যারেস্ট করে নিয়ে আসি এবং নির্দিষ্ট ধারায় আমরা কেস নিই। আজকে ওনাকে কোর্টে প্রেরণ করা হয়েছে। এই যে উদ্ধারকৃত যে শুকনো গাঁজা, ওটার বাজার মূল্য প্রায় আনুমানিক 10 লক্ষ টাকা হবে। Patimungo kwrwngjak tongnaino thanao twlangwi thangkha police. Aboni yagulo Roton Debbarmani mungwi NDPS Act kerongo khlaijakha FIR. Char salo bono dorbar nogo tisakha police. Abo hai khe patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong, abono twiwi bo chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Abo hai kheno phainai salo bo teibo dal bidal saktharmung naharjaknai hwnwi sakha Sidai thanani OC Mungesh Pathari. Bureau Report, Chini Khorang. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব।